Oh, ah, Büchse. Das ist etwas, was ich noch nicht gecheckt habe. Au. Ich muss auf so ein Stromkabel aufpassen, nicht, dass ich plötzlich reinlaufe. Oh! So, wisst ihr was? Machen wir es einfach. Shit, falsch. Den habe ich wählen. Ja. Das war ein bisschen unglücklich positioniert gewesen. So. So, ciao Auto. Das mit der Büchse, ich glaube, das habe ich schon mal angesprochen. Ich habe in der Statistik ja gesehen, dass es ja, dass das wie so ein bisschen ein Easter Egg ist, wo man durchs Game durch kann machen. Dass man die aufeinander gestapelten Büchsen findet und dann, ah, da ist der Barry. Und dann, ja, und dann die einfach abknallt und so am Schluss nachher alle überkommt. Ein bisschen unnötig, aber irgendwie noch witzig. Was ist denn das? Wow! Those geezers had quite a production Sind going noch on. irgendwie am Schnaps Ooh, you know brennen what, Al? gewesen? If we make it through this alive, I'm gonna start representing them. Yep, sell this stuff online, maybe get a reality show going, release a new single. Barry? Echt Good jetzt? Luck with that, pal. Ja. Hey, you find us a way out of here, okay? I'm gonna take a closer look at The this door stuff. Was barred from the other side. I'd have to find another way. Was ist mit der Leiter da? Die macht mich nervös. Ah, die ist einfach nicht sauber abgestellt gewesen. Gut. Wie geht's? Be careful, Al! Ja. Shotgun, ich brauche Shotgun einmal eigentlich. Da ist nichts, also gehen wir weiter rauf. Ja. I'm good. Keep your eyes open, okay? Ja. Wäre ein Vorteil. Okay. Gut, wieder nichts. Gehen wir weiter rauf. Was hat das Ding eigentlich für das Gebäude für eine Funktion? Also nach Questlog heisst es, ist ein Silo, aber das ist ja eigentlich sehr ungesch. Also es ist eine Art ein Lagerraum, aber Silo ist doch mehr so zum Heu trocknen, aufbewahren, nachher für die Fütterung. Schräg. Und dann nochmal eine Lantern. Ein bisschen Batterien noch. Mal schauen, was der Radio noch As you sagt. Regular listeners know, I tend to work through the night, but I'm not the only one. Deputies Mulligan and Thornton are taking a couple of moments off their Ah, busy schedule to das join me here in möchte the ich aber wissen, studio. Was da passiert. Boys, how busy are you now? Deerfest is almost here, isn't it? I Ja, aber das bet interessiert that mich jetzt keeps nicht you so. In business. Pretty busy, yeah. Actually, Pat, we've been real busy with other stuff. Genau, um das Which geht's. Concerns an ongoing investigation. We can't talk about that, Thornton. Also, ah, I wasn't gonna say anything. I was just saying we got other irons to fry. And how would you compare your workload to last year's? Things have seemed relatively peaceful to me, but people do tend to get a little wild this time of year. Allerdings. Oh, it's wild, Pat. It's pretty wild. There's been all sorts of trouble this year. Vandalism, Ja, fighting, public das bringt mir jetzt nicht disturbances. Wahnsinnig viel. A lot of people gone missing, too. Wenn ich da jetzt weiterhöre. Gehen wir weiter. Oh, da ist ein Seilwinde. A lot more of it. Schnell rausschauen. Now, is it just me, or does Deerfest get The elevator was dead. Ja, I'd have to logisch. Get some power to it first. Ja, ist doch convenient, dass da immer so schön Generatoren rumstehen, die noch funktionieren. Das Batterie, ja, zu viel. Hey, I'm talking here, Thornton. Oh, shoot. So, mal schauen, ob der Lift das aushält oder ob er einfach runterknallt. I could see the building that had to be the Andersons' home on the other side of the field. It wasn't far now. I wasn't worried about trusting the ramblings of two burned-out geriatric wrecks. They had the goods. Also gehen wir mal schauen, wo der. Oh, der Flares. Flares? Ah, Flares, nicht Flare Gun. Okay. Kann ich nicht durch? Das ist so ein unangenehmer Traktor. Shit. Wieso habe ich das jetzt irgendwie vermutet? Ja, aber das könnte ich eigentlich relativ schnell zu Ende bringen. Wenn ich jetzt richtig bewege. Ah, shit. Mal, ich schaff's. Ich schaff's, ich schaff's, ich schaff's. Gut. Wenn ich die andere Sache zuwenden, wie den Typen da. Oh. Gut, eine. Zwei. Das war noch nicht zu früh gewesen. So. Ja, was ist jetzt an dem speziell, also der muss anzeigen? Mal schauen wir mal. Oh? Ah doch. Jetzt habe ich gedacht, ich kann ihn nicht anzünden. Hey. Das wäre das Beste gewesen. Ich glaube, das ist gut. Mal schauen, was da in dem Ding drin war. Leiter. Muss ich da sogar durch? Wo ist jetzt der Barry genau? Ich bin jetzt da rauf und runter. Das heisst, die Türe müsste ich können aufmachen. Und zwar so nicht. Also in dem Fall am ehesten so. Ja, jetzt ist ja klar, wieso es da eine spezielle Videosequenz gehört, damit ich darauf hingewiesen wird, dass ich hier muss durch. Dass ich da reinschauen. So, Quatsch. So, komm Barry, machen wir mal auf, hä? Al? Is that you out there, I buddy? had to find a key to get Barry out. So, Hang on. Find a key to get the door open. Okay, dann halt, suchen wir halt noch einen Schlüssel. Mal sehen. Ja. Der Key. Hey, what's the holdup? Come on, this place is all dusty. Ja, jetzt You heul know I doch. got my allergies. Komm schon. Was ist noch Allergie? Noch. Doof, hä? Los! Come on, Al, open the door Ja, already. kein Stress, ich zünde jetzt Hey, das let's Gesicht. go, man. Ja. Kann ich da durchs Tor jetzt? Nein. Oh, das ist der Barry. I think we're gonna have to work together to open this gate, Al. Ah, Looks pretty heavy. Also komm, stoß. Aha. Ah! Hey, I think that's the farm on the other side of the field. Aha. We're almost there. Erzähl mir This farm nichts is a Neues, crazy hey. place for crazy people. We should feel right at home then. Allerdings, ja, voll. Ja, dann gehen wir doch nach Valhalla. Und andere Richtung Come on, one aufstoßen. more gate. Let's do this thing. Oh, da ist ein Motorsage. Kann ich die mitnehmen? Oh, schade. Das wäre lustig gewesen. All gods know the truth. Okay. Spannend. Ich habe mir das gerade überlegt. Nein, das kann nicht sein. Ich habe mir gerade überlegt, ob die Andersons mir die Hinweise und die gelben Schriftzeichen irgendwo überall verstreut haben, aber die sind ja Lights are ständig im. out. I guess we better check the fuse box. Aber die sind die ganze Zeit in der Klinik gewesen vom Hartman. Das wäre komisch gewesen. Ja, gehen wir wieder zu. Gut, suchen wir mal den Sicherungskasten, der wahrscheinlich in amerikanischen Häusern ist das kann. Oh, eine Gitarre. Ist er doch alle. The power downstairs was out, but I was sure I could fix that at the fuse box. In amerikanischen Häusern ist die doch meistens von außen, oder? Wo kann ich da raus? Ah, der muss kommen. Mal sonst noch was rum? Doch nicht, hä? In dem Fall nicht. Oh, wird langsam morgen. Ja, das ist genau mein Plan, aber ich dachte, die Hure Sicherungskasten ist draussen gewesen. In dem Fall nicht. Gut. Ich kann ihn sicher einfach übersehen. Examine, das war der Dings gewesen. Der Plattenspieler. Also die Küche habe ich Thermoskanne gefunden. Ah, da ist noch ein Zimmer. Ein Schlafzimmer. Gut, dann gehen wir halt mal die Stege drauf. Im WC bin ich auch gewesen. You know, this place looks kind of lived in. I thought the Andersons were in the booby hatch. Ja. Ich gehe jetzt mal davon aus, dass Booby Hatch Dings ist, die Tierenanstalt. Es ist so Licht, es ist hell. Es ist viel zu hell irgendwie. Aber ja. Again, Alice's screams rang in the stillness of the night. I saw myself run toward the cabin, flashlight in my hand. I followed my past self. I was an out-of-body observer, a time traveler in a crazy drunken dream. This was the beginning. The night Alice had disappeared. The mystery of what had happened during the missing week was about to reveal itself. Ja. Okay. Aha. Ah, da wäre das wahrscheinlich unten das Gästeschlafzimmer gewesen. Ah, und da ist die Sicherungsbox. Das ist vorher nicht da gewesen. Can you hear that, Al? Music? All good Of knowledge. course, we need to find where it's coming from. That's the message the Andersons talked about. That's the whole reason we're here. Lady of the Light? Oh, that's got to be what's-her-face, the crazy lamp lady from the town. Cynthia Weaver. Ah, Right. Must be. Und so kommt's. Das ist wahrscheinlich vom Dings her. Grammophon. Okay. We need to find Cynthia Weaver. We'll stay here for the night and head back to town as soon as it gets light. Hey, Al. Lots of hours before dawn. Might as well get some rest. And by rest, I mean drunk. Ja, das ist sicher Come die on, beste Barry, this Idee. is- Yeah, what the hell? Ernsthaft jetzt. I'm sorry about this. No, seriously, because I know we don't get along, but we're gonna find her, right? Even though you're a crazy bastard, I'm gonna stick by you, no matter what, ever, Al. Sure, like a brother. I'm a writer. Aber God das ist damn so. it. If I just wanted to, I could write Zum 10 Wohl, books huh? a year. And they'd be the best books that year. No, you couldn't. That's right, I couldn't. But I could, because I'm a writer. What? What do they put in this stuff? I feel like my brain is coming out of my nose. I'm gonna get the recipe off those koofs and be a booze millionaire. I just miss her, Barry. I just want her here with me. I know, Al. I know. It's gonna be okay. We're gonna make it okay. Okay. Gute Nacht, in dem Fall. Wow, creepy. Was ist denn das? Wo bin ich jetzt? Alice, I'm coming! It's all right! I'm coming! It was a crazy drunken dream. And yet, it was more than that. It was No, the ich truth. kann nicht fliegen. A suppressed memory unearthed by the Andersons' moonshine. I was there, an out-of-body observer. This was the night Alice and I had arrived at Bright Falls, the night Alice had disappeared. I had a chance to find out what had happened. I remembered being surprised to see the cabin dark. Alice would have never turned the lights off. Beyond this lost memory, there was nothing. I had to follow the footsteps of my past self to find out what had happened that night. Es hat wie so ein Nachhall, also wenn man auf die Taste drückt, nachher läuft man zwei, drei Schritte weiter. Und es bewegt sich nicht nach oben und runter, es ist echt schräg. Also, bewegt sich nicht nach oben. Alice? Alice! Es bewegt sich nicht nach oben und runter, ich meine, man hat gar keinen Kopf, keine Laufbewegung, Auf- und Abbewegung drin. I remembered thinking I caught a glimpse of her form underwater, sinking into the darkness. Genau, schauen wir mal, was Diving passiert. After her was the last vague memory I had of that night. After that, the next thing I could remember was waking up behind the wheel of the crashed car and finding the first pages of the manuscript. Stimmt, das ist es ja gewesen. I couldn't find her in all that blackness. I must have thought she drowned. Alice! Jagger had Alice, and Alice. so she had me. Alice! Moment mal, Jagger? Was für ein Jagger? Aber nicht der Mick Jagger, oder? I'd been easy prey. Look at the cabin. Is there someone in the window? Oh, Alice? Maybe she didn't drown after all. Maybe she's inside. Alice! Yes. Was? Wie jetzt? Das check ich jetzt aber nicht, ey. The dark presence had touched me. She Warte. had dug her nails into my brain and used me, made me her puppet. Oh, She must be here somewhere. Maybe upstairs in the study. Alice! Yes, that's where she is. You can apologize. Alice! Oh. Laugh at the whole thing together and put it Alice? behind you. She's not here. You were foolish to think so. No, she's dead. She drowned. Du Arsch. Arschgeige. No! It's your fault your wife is dead. You are guilty. All she wanted was to help you write. You Gerne eine killed Waffe her. durchnehmen und nur eine Tasche. Oh, hush. There's still hope. Cauldron Lake is a special place. Here, you have the power to change things. She wanted you to write. I will tell you what to do. Also das wäre die Motivation, dass der Alan mit dem Schreiben kann die Alice zurückholen. You Wenn can überhaupt write her möglich. back. The story will come true, and all will be well again. She had Genau Alice, das. And the manuscript was the ransom for her. Yes. All right. I'll fix it. I'll bring her back. Creepy. Jetzt habe ich fast vermutet, dass so etwas passiert, darum bin ich jetzt nicht verblüfft. I wrote it. I remembered it all now. In the dark, I'd written for days, a week, almost a complete manuscript of a novel entitled Departure. Jagger had been my editor, whispering in my ear, making sure that the unfolding story would make her more and more powerful. I thought I was saving Alice. Even with the cobwebs she put in my head, some part of me had been aware enough to write my escape into the story, to bring a light into the cabin to release me before I could finish. To interrupt the horror story before the ending, where darkness consumed everything and everyone. Zane was weak and far away, but I had written him into the story and his light had been enough to set me free. It isn't here now. I'm here because it What was written. the hell? I brought the light to set you free. You must hurry. It will know I'm here. It will be back. Was ist das? Machen wir jetzt eine Runde Bioshock oder was? She looks so old. Wow. Das ist ja geil, ey. I had woken up, confused and groggy, my mind consumed by darkness and fear. All I could do was to escape. The week spent in the cabin had taken its toll. I was barely conscious and fading fast. Ja gut, das erklärt auch, wieso sie noch den Unfall gebaut haben. It had to have cost Zane terribly, thrown him even deeper into whatever dark place he now haunted. Oh. But he had managed to weaken the dark presence, kept me safe that night. Oh shit, das wäre um so Haar. Wieso gegangen? Da wäre am Zane sein Opfer gar nicht eigentlich umsonst I gewesen. wrote it. It's my fault. That's right, James Joyce. It's your fault, and you're gonna pay for it. Dun, dun, dun. Fucking Nightingale, hey. Ja gut. Ah, und ich hab gedacht, jetzt geht's mal richtig Ende zu, aber denkst du gar nicht. Jetzt geht's erst richtig los. Jetzt muss ich nämlich wieder aus der Klaue von Nightingale verschwinden. Oh Mann. Aber es ist auch irgendetwas in der Manuskriptseite gestanden, nicht? Wie immer. Ja, mal. Cool. Also dann machen wir hier Schluss für die Episode. Ich denke, das wird jetzt etwa 2 Stück gehen. So 18 und 19, wenn ich das richtig im Kopf habe. Ja, ich danke fürs Zuschauen. Ich würde mich auch freuen, wenn ihr das nächste Mal wieder dabei seid. Ich bin der Dani Vega von spiegelwelt.ch und sage Tschüss. Tschüss.